Investidór husi Xina sei investe iha setór peskas, hodi fó servisu ba timoroan liu 30.000. Iha sesta ne'e, Governu Timor-Leste ho empreza husi Xina, servisu hamutuk ho empreza nasionál sira, selebra akordu arrendamentu ba investimentu, no lansa fatuk dahuluk hodi fó espasu ba empreza atu hala'o servisu iha postu administrativu Laleia, munisípiu Manatuto, iha área peskas. Iha biban ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, husu ba entidades hotu atu koopera ho investidór sira, nune'e investimentu ne'ebé halo bele la'o ho di'ak. Investimentu ne'e importante, i mós atu hasee ha'u-nia inan-aman sira, ha'u-nia jovens, ha'u-nia maluk joven sira, liuliu Laleia, xefe suku sira hotu, i liuliu mós Laleia ho Manatuto tomak katak ne'e hatuur iha Manatuto nia rai. Ne'ebé ida-ne'e benefísiu sei ba Manatuto. Tanba ne'e, ita Manatuto oan sira, lia-na'in sira, husu para hamulak ba beiala sira, ita reza iha domingu, domingu reza nafatin ba Maromak fó grasa, fó bensa para bele hametin investimentu ida-ne'e. I mós ba joven sira, para atu bele kontrola, atu bele sente katak na'in ba ida-ne'e, i ita-nia maun-alin sira ne'ebé ke deside atu la'o hamutuk ho ne'e, mai investe ne'e, ita tenke sente ita-nia bainaka, ita tenke sente ita hanesan ita-nia maun-alin. Ministru Justisa mós husu ba empreza atu kumpre kontratu ne'ebé iha, no hala'o servisu ho di'ak. Hanesan Ministru Justisa, responsavel ba iha atividade ida-ne'e ho Prezidente Autoridade Munisípiu, kumpre kontratu. Se ita-boot sira la kumpre kontratu, ita problema iha litíjius. Ohin ita halo, se ita-boot sira la halo, ha'u cabut ita-boot sira-nia kontratu. Tanba ha'u hakarak iha komitmentu, la'ós serimónia de'it, mas ita atu fó asaun ba oin. Vise-Diretór Timor South Sea afirma, kompañia sei servisu maka'as, nune'e investimentu ne'ebé mak halo iha Manatuto bele benefisia ba ema hotu. Primeiru, ami sei halo indústria ida iha Manatuto ne'e, halo mós portu peskas, sei fó mós traballadores ba ema timoroan sira 30.000 ba leten. Wainhira se ami loke ami-nia investimentu ne'e la'o iha Manatuto ne'e. Orsamentu ba investimentu ne'e kuaze to'o 600 resin, no iha kontratu arrendamentu ne'e mós sei han espasu rai hektares kuaze 64, ho durasaun ba kontratu tinan 50. Ekipa kobertura, GMN.